Loodusained aitavad meil leida vastused kõige huvitavamatele miks-küsimustele. Miks ikkagi on rohi roheline ja taevas sinine? Või miks on kasemaht magus, aga merevesi soolane? Neile küsimustele mõeldes õpime me loodust enda ümber rohkem märkama, hindama ja seeläbi ka kaitsma. Nii nagu me peame õppima loodust enda ümber märkama, peame me õppima ka seda, kuidas üldse õppida. Õpioskused ei tule niisama. Ja seepärast soovin mina enda õpilastele, lisaks ainealastele teadmistele, edasi anda ka oskused, kuidas oma õppimist juhtida ja jälgida. Näidata neil ette need väikesed nipid ja nõksul, kuidas tõhusamalt lugeda või kuidas õppida nii, et asjad ka päriselt meelde jääksid. Soovin, et õppimisest saaks sama loomulik ja ilus osa meie elust, nagu seda on loodus meie ümber. Liitu Noored Kooli programmiga ja aita luua parem tulevik meile kõigile!